Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagulangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Simbahan na sinagal, dahil na kita pabayaan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagulangan. Sararo kita sa
Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa orasyo emperata. Pamibiilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, aki patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, nga nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na magin mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Gail Bahia. Bueno, mga liag family. For birthday blessings, for Joram, offered by Malen Ahoro. Thanksgiving by Ryan Jesse Maranan, Lani Alemania, Trisha Andes, Rhea Gonzalez and family. For passing the certified tax technician, offered by Linsangan family. Special intention for fast recovery of Emma Benitez Villanueva, offered by Diamante family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Eduardo, offered by Julian Bontile. Para kay Evelina, offered by Filipina Navarez. Para kay Serafin, offered by Magallanes family. Para sa kalag ni Rolando, offered by Año Nuevo family. Para kay Gregorio, by Gail Bahia. Para sa kalag ni Daruben asin Maria, offered by Lebrada family. Para kay Gregorio, offered by Gail Bahia. Para sa kalag ni Salvacion, by Bueno Mangaliag family. Para kay Melnir Sr., offered by Melvin Gianan. Para sa kalag ni Dalina asin Tomas, offered by Lani Alemania. Para sa kalag ni Da Benjamin, Bienvenido, Marshall, Norma asin Encarnacion, offered by Trisha Andes, asin para sa kalag ni Julio, offered by Ganyola family.
Ngunyan, iyo po an iki-16 na Domingo kan ordinaryong panahon. Matidog na po ang gabos asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Tapos na si magtipon, banal na banwanin Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Ang Diyos Ama nakagala, ang Diyos akin nakatubos, ang Diyos Espiritu na parasuro, sa rosa ng Diyos nagkagamot. Agos sa sin magtiripon, banal na banwanin Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Sa Ebanghelyo ngunyan, pinapagirumduman kita na sa kadakulan kan mga bagay na nag-aagaw kan sa tuyang atensyon, ang tutok sa mahal na Diyos. Siya ang sentro kan sa tuyang buhay. Punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Awitan ta ang mamurawayon na Dios. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kasi sa daga katuninongan, sa mga taong marayan mo. Inuumaw mi ka, inurugyaw mi ka, sinasambami ka, pinapamahal.
mamibi kita. Kagurangnan, kaugaying an sa imong mga nasasangkuban, asin kahirakan mong padakula sa inda an mga balaog kan sa imong grasya. Tanganing sinda na mainit sa paglaom, pagtubod asin pagkamuot, danay na magpadagos na nagbabantay sa pag-utob kan sa imong kabutan. Huli Keso Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Si Abraham naglingkod sa tulong lalaki na nagsungko sa saindang tolda. Pinakakanya ang mga ini asin pinaglingkodan. Dangan ang mga ini nagsabi, napakalihis nin siyam na bulan, sinda mabalik, asinan sa iyang agom ni si Sara, magkakaigwanin aking lalaki. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Henesis. Duman sa may sagradong mga kahoy ni Mamre, nagpahiling ang kagurangnan kay Abraham. Sa kainitan kan aldaw, mantang nagtutukaw siya sa may pintuan kan sa iyang tolda, nagtingkalag siya asin nahiling niya ang tulong lalaki na nagtitindog duman. Sinabat niya tulo sinda, nagdapa sa daga, dangan nagsabi, mga kagurangnan ko, kung nawilihan nindo ako, maghapit mo na kamo sa sakong harong, andam ako sa paglingkod sa indo. Tuguti akong magkuan ng tubig, tanganing makahanaw kamo kan sa indong bitis. Pwede ka mong magpahingalo sa limpuin kay kahoy na ini. Dadarahan ko kamo ng dikit na kakanon, tanganing magbalik ang sa indong kusog. Pakatapos kaiyan, pwede na kamong magpadago sa indong paglakaw. Inonra nindo ako sa paghapit sa sakong harong, kaya tuguting paglingkudan ko kamo. Ikaan bahala ang simbag ninda. Dali-daling naglaog si Abraham sa tolda sin sinabihan si Sara, dali, kuha ang pinakamarahay mong arina, asin gumibo ka ng dakol na tinapay. Dangan nagdalagan siya, pasiring sa mga baka, asin nagpili nin sarong matabang ugbon, na baka dangan itinaon niya ini sa iyang uripon, na naghidali sa pagluto ka ini. Nagkuaman si Abraham nin keso asin gatas, dangan ang mga ini asin ang linutong karne, ipinesto niya sa mga lalaki na nasa sirong kan kahoy. Nagkakansinda, mantang nakatindog sa haranin ni si Abraham. Dangan hinapit siya ninda. Hain ang agumong si Sara. Nasa laog kan tolda ang simbag ni Abraham. Nagtaram ang kagurangnan. Pakalihis nin siyam na bulan, mabalik ako, asin magkakaigwanin aking lalaki, ang sa imong agom na si Sara. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan si Isay ang mag-ierok sa imong harong. Kagurangnan si Isay ang mag-eerok sa imong harong. An makinuyog-kuyog sa Dios, sa gabos na bagay, asin nagigibo nin katanosan, ang nagtataram nin katotoohan, asin dai nagbabalo-bagi. Kagurangnan si Isay ang mag-eerok sa imong harong. Dahil siya nagigibo nin maraot sa iyang katuod, ni nagdadaranin sa lang bareta, dapit sa iyang kataid. Ikinakaungis niyan mga isinisikwan ng Diyos, alagad ginagalangan niya ang mga may pagkatakot sa kagurangnan. Inuutob niyan sa iyang panuga anuman ang mangyari. Kagurangnan si Isay ang mag-eerok sa imong harong. Dahil siya nagpapautang na may patubo, as hindi nagpapasuhol tumang sa mayo ng sala, ang nagigibo kan mga bagay na ini, dinanggad natatanyog. Kagurangnan si Isay ang mag-eerok sa imong harong. Si San Pablo nagpahayag kan sa iyang hararong na pagtubod asin dedikasyon sa pagharubay kan tataramon kan Diyos asin paglingkod sa banwaan. An sa iyang kasakitan na tinitios para sa kamurawayan kan Diyos asin kan sa iyang mansanang simbahan, tanganing si Kristo mapasatuya asin maginyatong paglaom sa kamurawayan. Laom niya nakitagabos mapabanal, asin maging maninigo sa paghampang ti Kristo. An ikaduwang babasahon.
Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, maugma ko ngunyan dapit sa sakong mga kasakitan huli sa indo. Huli ta sa paaging ini, pinapadagos ko ang mga kasakitan na tinitios ni Kristo. Asin, sakong tinitios para sa simbahan na iyo ang hawak ni Kristo. Naging akong surugoon kang simbahan kang itao sa nin Diyos ang trabahong ini para sa indo. Trabaho nin paghulit kan bilog na mensahe nin Diyos. Ang misteryo na itinago niya sa gabos na tao kan mga nakaaging panahon. Alagad ngunyan, ipinahayag niya sa iyang mga banal. Binuot nin Diyos na ipahayag sa inda kung gurano kadakula sa mga pagano ang kayamanan kan kamurawayan kan misteryong ini. Ang misteryo iyo ini. Si Kristo nasa sa indo. Sa indong paglaom sa kamurawayan. Kaya ipinaguhulit mi si Kristo sa gabos na tao. Pinapatanidan sa katinutokdoan mi ang gabos sa bilog ming kadunungan, tanganing ikaatubang mi sa Diyos ang lambang tao na tunay na banal ki Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah. Sa bingon mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga tataramon mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus, asinan sa iyang mga disipulo, nagpadagos sa paglakaw, sagkod na nakaabot sinda sa sarong baryo. Sarong babae na angaran Marta, ang nagpadagos ki Jesus sa saindang harong. Ini si Marta na may tugang na babae na angaran Maria. Nagtukaw si Maria sa pamitisan kan kagurangnan, dangan nagdangog kan sa iyang mga katukduan. Alagad si Marta nasibot sa paglingkod, kaya nagdulok siya ki Jesus, dangan nagsabi, "Kagurangnan, dai ka nahihirak na pinapabayaan sa na akong magtrabahong solo kan sa kuyang tugang? Pakisabihi man siya na tabangan ako." Alagad sinimbag siya kan kagurangnan, "Marta, Marta, nasisibot ka asin nahahadit dapit sa kadakol na mga bagay. Alagad sarong bagay sana an kaipuhan. Napili ni Maria an mas marhay, asin daiiyan hahaleon sa iya." Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Nakahiling na po ba kamo nin sarong pamilya na nakatukaw sa sarong lamesa tamakaraon nin sarabay, pero dai nagkukuroron tamay mga kapot na smartphone? Dai ko po sinasabi na kamo ini, baad lang nakahiling na po kamo nin siring na pamilya. Ansaro, naghihiling sa YouTube. Ansaro, may kinakawatan, nag-ML siguro. Ansaro, nagbabasa nin mga post. Igwang nagpo-post sa Instagram. Paano daw kung may sarong miyembro ang pamilyang ini nakatukaw sa parehong lamesa, an may muyakutang sabihon, may buot i-share, may gustong i-express, makakataram daw siya? O pagmati niya,
invisible siya. Dahil ang mga tawong nguya niyang makahuron are physically present but mentally absent. They're there but not quite. Parehas man po kan eksperyensya ta pag may igwa kitang kahuron na sarong tawo, yaon siya sa atubangan ta, pero may ibang katsat. Sige na, nagdadangog ako. Same feeling. And tibaad, arog man kaini ang pagmati kan mahal na Diyos, not that the Lord is affected by the things that we do, but sabi ninda, anthropomorphism, kunwari ang Diyos, tawo. Ano daw ang pagmati kan Diyos pag nangangadji kita, pero ang isip ta naglalayog sa ibang mga bagay. Yaon ka sa misa ngunyan sa St. Jude, pero ang isip mo o tuduman sa SM, tamaduman ka after. O ang isip mo, nagpipreparar na kan mga ingredients na may plano kang masiram na ulam pagkatapos kan misa. You're here, but not quite. You're here physically, but mentally, you're not here. Aro po kay ni ang kinaban na hinihiroan ta, you know, there is a crisis of inattentiveness. Kadakol po kan mga tao ngunyan, ang dai natataong mag-pay attention. Baranga ang atensyon dahil natuod na kita sa mga computer na sarabay-sabay na nakabukas ang kadakol na windows, ang iba nga ni igwang mga tabs, ang iba pa igwang mga screens, igwang duwang screens, tulong screens. Nya ko, sa indaw nakahiling ang mata niya. Ang sa tuyang atensyon, halipot. Dati natatagalan ta ang mga pelikulang saro ikabanga, 2 oras. Pero ngunyan ang pelikula ginigibutan ng series, di nakayang tapuson sa aga naman. Our attention span has been shortened by these reels and TikTok videos that have taught us to focus only within 15 seconds. Anything beyond that is too long, too boring. Pirang seconds na po ining homily ko. Baka bored na po kamo dahil natuod na kita sa pag-consume nin micro videos, short videos. Makaskason na ang dalagan kan kinaban, baad nalilingawan ta po na magluway-luway, to slow down, to take notice of things, and to enjoy. Iyo po ini mismo ang tinutukdo kan kagurangnan, digdi sa gospel na binasa tangon yan. Sarong aldaw, nagdalaw po si Jesus sa mga amiga niya. These are her close friends, Martha and Mary, their sisters. May tugang siyendang saro pa, baka midbid nindo, si Lazaro. Pag Holy Week, tigpo-prosesyon ining tulo na magturugang, Martha, Maria, and Lazarus, all of them from Bethany. Si Jesus sa Ebanghelyo, pag minaagi po sa Bethany, sa Betania, nagahapit digdi sa mga amigo niya. And in this particular episode in the Gospel, naglaog siya, asin sinabat kan magtugang na babae. Si Marta, inot na nag-asikaso, inasikasong maray ang bisita na sibot sa pagpreparar duman sa kusina. Si Maria man, iba ang ginibo. Nagtukaw sa kataning kan bisita. Kumbaga, kon program po ini, kon event ini, magkaibang committee. Si Martha sa logistics committee, in charge of the sound system, the food. Si Maria duman sa program committee, ang atensyon niya yaon sa guest speaker, sa content kan event. And so we may ask, arin sa duwa, ang mas importante, is Martha better than Mary? Or is Mary better than Martha? Si Martha po, napagal ng kakaasikaso duman sa kusina, kaya luminuwas, nagduman sa sala, sabi ki Jesus, kagurangnan, di ka nahihirak sa kuya na nagtatrabaho akong solo. Pakisabihin man daw po yan tugang kong patukaw-tukaw sa kataid mo na tabangan ako. Jesus made a wonderful response. He said, Martha, Martha, you are too anxious and worried about many things.
only one thing is necessary. You know, in the 4 Gospels, Jesus only mentioned this once. Ining sinasabi niyang, only one thing is necessary. Dahil niya na po binanggit manungod sa ibang bagay, sa ibang parte kan ebanghelyo. He says this only once, that there is one necessary thing. And what is it? Jesus said, pinili ni Maria an only necessary thing, and it will not be taken from her. Aminon ta, dakol sa tuya, ang siring ki Marta. Dahil pirming sibot, pirmi man pagal. Asin dahil pirming pagal, kung minsan nagrireklamo naman sa kagurangnan, kagurangnan, pagal-pagal ako. Maray pa yan ibang tao, day nagsisimba, day nangangadji, dakulon blessings. Ako mahiguso na kong magpangadji, may gusto na kong magsimba, natagaro, mas dakulang biyaya niya. Nahihiling ta na nagmamadali ang kinakban, mahal ang mga barakalon, totoo, kaya sibot kitang mag-asikaso kan sa tong mga pamilya, mga responsibilidad. And so what do we do? In the midst of all these challenges of a fast-paced world, how do we cope? Multitasking. If you haven't heard the word before, ang multitasking, ay po ang pagsarabay kan gabus ng mga giribuhon. Halimbawa, sabi ta kasubago, makaon, pero nagsi-cellphone. Nagdadangog habang nagtatrabaho. Aram ini kan mga estudyante ta at the height of the pandemic with their online classes. Nagkaklase sa screen, pero may kachat, may ginigibong homework on the side, may ibang ginigibo. After all, dahil man nahahagip kan screen. Nobody sees what you are multitasking. And it's not wrong. Many times, multitasking is necessary. Many times, it is helpful. It helps us manage our daily tasks. Dahil kung kadakol kang responsibilidad, kay puhan man talagang pagsarabayon. Siring kan ina na nagpapadudo, pero namamalansa. Ang commentator na nag-aasikaso nin aki. Kamo na nagbabantay kan aki, pero kay puhan magsimba. Kay puhan ini, parte ini kan sa tuyang pagkabuhay. However, what Jesus is telling us is not that it's wrong to multitask. He is simply reminding us that you cannot multitask the more important things. May mga bagay na daiman pwedeng sarabay, may mga bagay na daiman pwedeng baranga. Halimbawa, pwede bang mamuot na dai nagdadangog? Nakahiling na po kamo nin tawong nagpapadaba, pero dai nagdadangog. Mayo man po kaiyan. Because the first duty of love is to listen. And if I don't listen to you, let it be clear to you, I'm not interested. Dai nagrararom ang relasyon, kung distracted ang isip. Dai man makapangadji, kung sibot-sibot pirmi sa ibang mga bagay. Bako pong maraot si Marta. In fairness to Martha, she's not lazy. Bakong hugakon, bakong selfish, mahiguson. Sa katunayan, ginigibo niya sana kung ano ang aram niyang pinakamarhay para sa bisita ninda. But the problem with Martha was an atensyon niya, binubutong sa manlain-lain na direksyon. Bakong arog ni Maria na tuminukaw sa kataid ni Jesus, asin itinutok ang sa iyang bilog na atensyon sa bisita. Let me repeat that this is the only necessary thing. Malingawan mo na ang gabus na gigibuhon mo sa sarong aldaw, dahil mo sana malingawan na magtukaw sa taid ni Jesus. And so thank you because you're here. I know that you came to St. Jude because you understand this desire to sit beside Jesus in the Mass. We call this attentive presence. Attentive presence. Na pag may kaulay ako, ibababa ko ang sa kuyang cellphone so that I can pay attention to this person. Masiramon po baga sa pagmati. Pag ang kaulay mo, garuminapon doan buhay niya, tagusto kang dangugon.
Show up for people. Pag iniimbitaran ka kan sa imong pamilya, show up. You don't know when the next invitation will be. Pag ang barkada mo, inagda ka, madjaming daa ka mo, iba na kung dai ka man nin kaulangan. You don't know when the next meeting will be. Igwa kong sarong amiga, mamundo siya dahil nagadanaan sa iyang ama some time ago, perhaps a decade ago. And she said, Father Jem, there is just one regret that I feel in my life. I can't remember the voice of my father. I wish I paid more attention to him. Sana pag nagkakaon kami, pigdadangog ko siya. I wish I took more videos of my father. I was not paying attention. And now that he has been gone for quite some time, I can't remember his voice. And so while it's good to take photos of our fancy food, nagpipicture man po ako pag masiram ang kakanon, tada itaaram kuno arin ang sunod na masiram. Pagkatapos pong magpicture, pakibaba na ang cellphone. Day na mag-cellphone sa kakanan. Pay attention to the people who sat with you. Be present to them fully. Pag may magagayon na nangyayari, graduation, fireworks display, whatever it is, take some videos, then put it down. Enjoy the moment. Immerse yourself in it. Maging presente, attentive presence to life. Kaya ang imbitasyon po sa tuya sa Domingong ini is to make an evaluation of our lives. Tunay bang presente ako sa mga tawong namumutan ko? These people that I say are important to me, are you truly present to them? When was the last time that you picked up that phone call or video call or pirmi kang reject, I'm busy? May espasyo pa ba sa sakuyang aldaw para sa Diyos? Or is my schedule so filled up that we say, I don't have time to pray, I don't have time to go to Mass, I'm too busy? Shouldn't it be that because I'm too busy, I must make time for the Lord? Dahil ba kung saan mataukan kusog, dahil dakulon akong gigibuhon? Ano daw ang mga bagay na napapabayaan ko kan sa kuyang kakamadali? Are there things that I am now neglecting because I'm always in a rush? Brothers and sisters, may I invite you this week to take life more slowly. Take notice of your aging parents. Talk to them. Take notice of your children. Ask them how they are in school. Take notice of the beautiful flowers on your path. Take notice of the things that are unfolding before you. Put down your phone. Spend more time in prayer, such that when you wake up tomorrow and in the next few days, bakong cellphone ang inot nakakapaon, kundi ang duwang kamot tama pangadji. Participate in life. Be actively present. Mamibig kita sa misang ini na makaarog kita ki Marta, mahigos. Makaarog kita ki Maria, tataong magsilensyo dahil sabay ini na pinaghihinguwahan kan Kristiyano. Kindly rise now. Simbagunta ang tataramon sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Sang Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bugtong naaki kan Diyos sinamo dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa totoong mga tawo, asin huli sa totoong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan,
asinani laman huli ka ni Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asinani na ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan na sinilinubong, asin ka ni katulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin siminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan, ansayang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na nasin kagtaonin buhay, nagigan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa din mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagtiripon kita ngunyan sa misang ini, tanganing magtukaw sa taid ni Jesus. Hinghingan tasya kan satong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging bukas sa pag-ako kan mga daing eerokan, asin mga nalalagalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing siring ki Maria, piliun niya to an urog na marahay na gibo, asin akoon si Jesus sa satuyang puso asin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga nasisibot sa mga minalipas na bagay, makanood na magpahalaga sa maludok na paghimate sa mga tataramon kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga nagehelang, mamatayan ang nakakapaumay na kapangyarihan ni Kristo, hulikan pagkamuot asin pagtabang kan sa indang mga katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga nagadan sa pagtubod, mag-erok sa harongkan kagurangnan sagod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, girong dumuntaan sa tong mga personal na pangangaipo, ang mga tawong pinangako tang ipagpapangadji, pati ang mga tawong daita man tinutuyong nalilingawan. Langit nun na Ama, sinubol mo an aki mong si Jesus, tanganing ipahiling sa muya ang dalan pasiring sa langit. Danay milugod siyang akuon sa samuyang mga harong, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Aliturya kan Eucharistia. Idinudulot niya mo, manarap na sinatinapay, ganing maging kakanon, ibuhay na mayong kasakturan. Akoon mo kagurangnan, ang samuyang dulot ngunyan, tandakan samuyang pagsamot, sasain mo asin sa kapwa. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining satuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na sa sarong malinigon na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba nin mga dulot susug sa tugon,
pakiakoa ang samuyang sakripisyo, kan mga maimbod na nasasakuban mo, asin pabanala kan kabaing na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel, tanganing an idinulot kan lambang saro, sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos nin kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Iitaasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan mga aki, na harayong isiniblag kan krimen nin kasaklan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin huli sa bagsik kan espiritu. Tanganing an banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunungan, mamidbidan na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kan espiritu. Kaya, sa kaiba kan Angeles asin Santos, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit at sindagat, manukat sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Palad ang minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sakot na Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Carmen, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si Santa Marta, Santa Maria, San Lazaro, hasinan gabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita siring kan itinukdo ni Kristo sa iyang mga amigo. Amaya mo na yao sa langit, mabanalunan ngaran mo, magtatungan kadean mo, mangyarihan mo sa dagan isiring sa langit at sa mong kakalon sa roal daw itao mo sa muyangon yan asing patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asinare kami pagdala sa suko, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imong kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan.
ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bilang mga amigo ni Kristo, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban. Kaherangin kami. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban. Kaherangin kami. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawid kami nin katulinongan. Uya si Hesu Kristo, ang sentro kan satuyang buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigaw na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinan sa kong kalagmaw umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikan tinapay na banal, binaak para sa mugahos. Ikan harap na banal, itinaon
tapos inumunin buhay. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit noon, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat samo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago samo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa moyang Diyos, banal sagod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan, asin ang tinukduan mo kan mga misteryong langit nun, gibuhang makabalyo, hali sa daan na buhay, pasiring sa bagong pagkabuhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Giraray. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon po niyato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 36,364 pesos and 50 centavos. Ang naambagta po siring na oras kan misa, 6,518 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 9,890 pesos and 15 centavos. Sa masunod po na Domingo, Hulyo 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung sa inyo offer ta po ang sa tuyang tada canister sa offertory. Siring man po ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese ni Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center, LC3. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa mga maut po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Maut mi man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana, tulong anonymous sa tig 500 pesos, Magalyon and Padre Family 5,000 pesos, John Javier Perez 900, Ian Miguel Amaranto 400 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos, sa indong presensya ngunyan, asin paghinguwa na dai mabangaan atensyon habang nasa misa. Salamat po sa mga lingkod kan altar na danay na nagtatao kan sa indang oras para sa parokya, and to our online community for joining us on the live stream.
Matindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi, ninda Santa Marta, Santa Maria, asin San Lazaro, bendisyonan kamo asinan sa indong mga pamilya, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magdanay sa kataid ni Jesus. Salamat sa Diyos.